Koj niam, kuv yuav mus hauj lwm los. Li ntawd mas tau kev zoo saib os. Sua tau cia ntawd txhob rov qab nqa na. Ua li os. Hej, nws rov qab noj nws tus poj niam cov zaub mov dua lawm na. Koj tsis paub xwb os, tsuas tau los na. Cov qhov tev twb txog tas. Phooj ywg, hnub no koj poj niam rov qab ntim su lawm los? Ua, no yog dab tsi? Plaub hau los sav? Tau me, tau me, no yog dab tsi? Plhob qe qaib los sav? Txawm tsis qab los maj mam noj na. Tiag los thiab, muaj neeg nrhiav koj. Koj ib leeg xwb cov tuaj. Koj tsis tuaj noj mov puas yog? Las, kuv nqa tuaj no lawm. Nyob zoo, xav noj me ntsis lub tsev 26 tshooj nyob qhov twg ne yom? Nyob tom ntej tod. Ua tsaug ntau. Tiag lawm, tsis tas yuav tab kaum koj tag npaum li no. Kuv ib leeg xwb yuav me ntsis sab nraud noj yeej tau lawm. Kuv nyob ib leeg tom tsev nyob xwb twb tsis ua dab tsi ne. Kuv ntshai tsam koj noj sab nraud nws tsis qab. Ntiaj teb no yog kuv tsis muaj koj, kuv yuav ua cas ua neej nyob? Vim muaj koj, kuv thiaj li muaj hnub no. Tsis nyiam los tseg, nyiam no los ho thov pab kom like kom share thiab kom tij tam ua dej siab rau kuv thiab os los. Lub sij hawm uas kuv tso cov tshiab nej thiaj li yuav pom. Muaj lus ua tsaug ntau. Es kuv hlub koj.